Di saat ada bocil cewek yang lagi mau main mesin capit, beruntungnya sekali main si bocil berhasil dapat boneka hamster yang gemoy guys. Tapi di tengah kesenangannya, tiba-tiba mesin capitnya hidup dan keluar dari mesin buat ngerebut bonekanya lagi. Karena si bocil juga gak rela ngelepasin bonekanya, mereka jadi rebut-rebutan guys. Untungnya si bocil berhasil kabur dan sembunyi kan. Tapi tetap ketahuan sama pencapitnya. Sampai-sampai waktu si bocil lari, ia jatuh karena kesandung. Tapi saat si pencapit berhasil ngambil bonekanya. Lanjut, yang udah subscribe dan like, aku doain semoga kalian dan keluarga kelak masuk surga. Komen amin bareng-bareng ya guys. Di situ si bocil ngeliat pedang yang ada di patung prajurit dan dia ambil buat nyerang si pencapit, sampai akhirnya si bocil berhasil ngerebut boneka miliknya lagi deh.